Welcome back to the YouTube channel, guys. How can I go fast? Okay, fast. Bali trend imene yafalikira kwambiri yachuka. Tingonoti team ya moto ndi bagaya yachuka kwambiri. Team ichayomati ufiti kulibe. Ndemoti anapeza nzake amene ndi MP amene James Ayuba. MP onkota. Yusa kuda inesa na bagi la sauda ufiti kulibe. Ndofuna mu handloads yesa akanga mu loads. Moro bagaya sa ndibeleka hand cha una ko ndibeleka million mu loads rone ngati ufiti kulibe kapita kulibe. So anthuwa atasa kwambiri. Ena anu muna kutheka kutamba kwa matamba. Mathaso kulodza. Ndi anthu akuchallenge ani, okay? Arakusanoni million. Mugawalodza. Yeah. So somzori ni maganizano ndorani komabe paliso uyuso sirikali uyu andende uyu nayo sakuti akupereka so experience yake akuti ayi ufiti so kulibe yana anatitsi mapi. Hey, neno look at the video muone koma before pantaya imene pempero mpanda nali pa Facebook panali mistake kwa santa. I think most of you guys I was a big fan. Like the Magonda wedding of being canceled because I was just I'm just so curious. I just want to see something. So the problem is, and I'm not very kind of feed you copy from Pandi, and then anonymous. And then I would be silent, had my name, Chan. Could be good in countries as about that until and why I'm a very glad moment. I believe right, guys, who feed in ABC. Yeah, don't want Nazona Gauji, Nigana Pompanova. Can Kandigan Zimayuja, I'm a banker. I would am a gun Diana Janchani, Dumadanga Genao, I know. Kumadanga Maziao, Dumabanga Jenny, is all feed. Yeah, Maguda as if peasant drama. Comano. One thing, chintupaji njumozi, chiendi seke sekombi. And how long is it? Business like I'm going to chips, I'm going to go watch. Like, are you serious? Like, Maguisa chips and it's going to go Mbambo so another Uganda Jafua. Amauza my wasoguri to Asokasandalama. No, just nonsense. Ndezo sena ya ndimu hamina amango vutika. Ndi nzavutika limozi. Nakarenga. Don't sit natana. Kumesa na zebu jina jose kuti muntu kwini afuna jana mangu kuti basi mene zimakali. Kumoso susu kuti mwayete mafuna moji zimba. Paka na tinakafika kumene kuchanapu karumu nandi mbira foni. Alowa. Tinalowa. Tinapana. Tatuluka. Naruluka bambu ajanda imbi. Papa tuzata zateka. Nekura okay bwino. Ukasunge kamene kuko ukasunge. Uzenda ndikamene. Ndi mapita chifukwa cha maya amene. Mukhaende mwayi. Owape pesa. Zonadi. Ine pepesula ngati ndipo ndelipita. Okay? So, in your experience and Yoran, pankani the break job. Guys, tamvedani ga uyu. Komano in a sulu bega maganizo ndangolongo swanza nkandi kusana tik in your maganizo andoran. Laga. Yes, guys, I want to join the conversation. Your cause of feed. Our feed kulibe. Let's stop victimizing and osalaka. I'll give you ndakulibe feed for several years. Kuma I didn't have information. Ndinali be evidence yose. Kuma it is something yoti musego yemwe makala. Ima jibanga advance. I wouldn't fit. Asinga ngapano bwera umatenga nyanga jani akwa feed kulibe. Sleep paralysis ntaziwa izizi umaso anthu ena angazilungu solab like next time ni alwena with other books and experience nona kuti zomwe zinkadipangisa khubira kuti ndo fit. Actually it was just sleep paralysis. Yodi kumafa kufikiga ngati wina ngakundi kukuwa mumsa kumva jani. Napeza kuti pali position yake nikagona chagada. Nimagona fast kuma most of the times nimakandi fulo limenero. And the narrative yomwe
inali dominant mu socialization process ya ineyo ndio mwenye mani bangisa kumakhulupirira ufiti koma ufiti kulibe ndizaboza zote anthu amaona munthu pa galasi ndizaboza andi panali akulu ena ake mpakana anthu kapita kumene kuku amamwesa mankhwala ati mumwe mankhwala kuti muone yani muone pa galasi anthu aja amapeza kuti amwesa chamba kumona zumba ataona munthu yake ndizaboza so ufiti ulibeko anthu wakuti amene anachita kummenya ndi hamala magayi anthu ena aja imakhala matenda mwa BP aina kadi yake arrest anthu amafera kumabafa chani so many things they made us believe that there is witchcraft. But honestly ufiti kulibeko. Now I'll give you anthu atatu amene namenyana nawo ineyo anthu amati amangolomera. I want to mention them. And those guys were enjoying that narrative kuti hawa wandu okhwima ndikumapanga terrorize anthu. I made a bold decision to fight a certain gentleman amene amachondi wamangolomera awakulu namenya kopya ari wamangolomera maineyo ndibe mangu sinapange mangolomera wachiwiriso chimodzimodzi kuzomba kumatawale amati ndi wamangolomera ndisanafase because panopo ndinasiya zimene zizi I like panopo ndimapanga avoid kwambiri ndewulirani ndinaona kuti you don't ndewilose munthu sumawi you don't win. When you lose your reputation yako imonongeka, I can lose my job, I can be arrested, I can go to prison, you know, I can kill someone, or I can get killed and resent for us. This is figure that level ndewo nasiya. I don't do zama fighting. I do banobo ndo tu munafika na self defense. Ndo dia okay so ya baba ndizibulu muse koma nasiya. Kwa namenya napo ndi anthu atatu amu uzomba namenya sumuntu mangome. Anthu awiri kuzomba kuti anthu amene kuti awonda mangolomera and this other gentleman amene anthu amudziwa muzomba ndi wantali kwambiri ndi mechanic kuti amawopedwa anayamba ndewu pa matawale paja askani tawapo ali ndo mangolomera ndinamukunda kopya munthu wa mangolomera and a challenge kuti ne munthu sangabwere kwa ine kumazo yende mangolomera tufane no if it is fighting and either they are born fighters, either they learn some skills, either they train. There's nothing like this mangolomera omenya. Zaboza. So ufiti ulibe za ufiti. Fa ufiti wanakati uliko. Bweza na omango bwezirana. Kutimesa mudi uyu ni fiti. Pita nuwa singanga. Asinganga. Amulose munduja. Kumasizima jitikabwa. You complain uru yalindi pera mwananga. Anango sama pandu uyu. Ngati ufiti uliko osa pita kwa singanga bwanja. Asinganga inaja. Amulose uyoyo. Kumai, you just accuse them kufuna kwamenya ngati ufiti uliko zero za nani chabwino rather noti muzina kuti kutenga mgogo je kumugwira kufuna kumuocha akulu uno bludo send kids to school ana pide ku school and they will realize ufiti ukaba Africa kukao basi haya hii actually chitaka chicha ambanga chitaka anthu amabera alimi acha wewe ndapangidwa chitaka alimi ena amapeza kuti andi license ndi alimi anzawo amakhomera license pachani pa club ya oyo amatumiza kufuja ndi amakatengera ndrama ndakapita katenga ndrama amabwera kumene kuchali manalive andipanga chitaka muzuzu zimapeperize afuna abere ena acha chimodzimodzi antchito machoka mabera mabwana kuti anthu andipanga chitaka and big how aninjoka zaboza bweza mudalemera kalekale mutalemera kalekale bweza mudalemera and mulibika the course you are still clear with the narrative kufiti no fit ulibiko ufiti kulibeko let's stop even telling our kids kuti akuda kuti no fit or akuwerenga ngani of it nonsense. There's no witchcraft. There's no witchcraft. In have been dining with people I mean about how under fit in and wajasa mafandi mahamala and wajama famwazi zizacha makhala matenda ndi 2BP kama kadi ya kare amene ntubi mumulidze matenda zambiri yochi. And I tell you when I was appointed as National Public Relations Officer for Prisons, I was actually nalikuwa chibere
because it's an appointment yoti anamira anadabwa naye. So in August nakayamba ntchito ku headquarters ngati National Public Relations Officer. Nachoka ku training school komwe nali wa research and planning officer. Research and planning officer. Nditalowa mpando wina wake sindimchula. Panga wayenda ine kuyenda mora mwana uyende pando mene usuna kukapa ine kuona anthu amene akapa mpando mene maziwa nda mwana umuwa kaona mene makapa mpando ya chima usikozi chanchani. I said, no, nothing like uyenda. Started sitting on that chair. I sat on that chair, worked on that chair for 6 solid years. And during my time, I was very, very successful because I didn't believe in Mzamangwala. I started reading things about public relations, consulting people, and I was very successful. No juju, no what. Sina dwali buki nakaki kuti kukona kuti winanga kuti sata. And kupita kuma interview. And kumatenga Timangwala. Kuya. Sikubiriru. Werengani jani books. So zikubiri zina zikutipanga let down wambi. Kumalawi tikazango chosa issue ya belief in witchcraft. Ikazango ota kuzango kugwiza kuti akwa kufiti kulibeko. Kujira bwino kwina Zambia so pamene. Zambia pamene. So I'm joining this conversation on this social media maga pa Facebook kudu fiti kulibe. I'm also saying ufiti. There is no ufiti. There is just mburi. Kumango panga na juice. Just trying kuti mavuto wako ufuna umpasi kuti muntu wina ndamene akupangisa. Tosafete majozi social ya mavuto wanga ndi so there is no witchcraft. Olibe. Kana ka ufiti. Umankwa bwezi there's no witchcraft. No witchcraft. Malawian cameras.